Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho'illah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu al-muzakka mukhassanun wa mahfudun fi khirzillah li'annahu tayyibun mubarakun. Balmal alladzi laisa bimuzakkan do'iun li'annahu khabithun wa ghairu mubarak. Wala alaihi salatu wassalam ma khalaqatiz zakatu malan illa mahaqat wa ayyu khairin wa ayyu nafin fil mal al mamkhuk alladhi qad mukhiqat barakatuhu wa baqiya syarruhu wa fitnatuhu. Wal malu mongko utawi bondo al muzakka kang dizakati iku muhassonun iku dibentengi wa mahfudun lan direksa fi khirzillah ing dalem rareksane Allah. Li'annahu tayyibun krana satemene muzakka iku tayyibun iku wis bagus mubarakun kang diunda-undakake kebagusan. Wal malu utai bondo alladzi yamal laisa kang ora ana apa mal iku bimuzakkan bizakati iku dhai'un kasyosya. Li'anau krana sak temene mal sing laisa muzakkan iku khabithun elek wa ghairu mubarakin lan ora dibarokai, ora diunda-undakno kebagusan. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ma khalaqatiz zakatu malan illa mahaqat. Ora campur, ora nyampuri apa zakatu zakat malan ing harta ila mahaqat kejaba ngrusak apa bondo zakat du ing mal. Wa ayu khairin lan utawi endi kebagusan wa ayu nafin lan utawi endi kemanfaatan ilmali ing dalam bondo al mamkhuki kang dirusak alladzi yamal al mamkhuk qad mukhiqat kang teman-teman dirusak alladzi ilmali al mamkhuk alladzi mukhiqat kang dirusak apa barokatuhu apa barokai alladzi babaki alam tetap apa syarruhu elai alladzi wa fitnatuhu lan fitnai alladzi.
niki nedahaken dhateng betapa penting lan wajibipun ngedalaken zakat. Sami ugi zakatul mal atawi zakatul abdan. Zakatul mal ini sampun dipun terangaken kados dene zakatut tijarah, zakatuz zahab wal fiddah, zakatuz zuro, zakatus thimar. Iku disebut zakatul mal. Ingkang cara pembagianipun nggih benten-benten. Wonten ingkang ngangge hitungan haul tahunan. Kados zakat tijarah, zakatul zahab, zakatul an'am. Wonten ingkang ngangge hitungan tiap masa panen. Kados zakatuz zuro. Iku tiap panen. Lan mbok bilih satu kali panen dereng mencapai satu nisab. Mangke dua panen, panen ingkang kaping kalih mencapai satu nisab dalam waktu setunggal tahun, menika kedah dipun kempalaken. Dalam arti misalipun untuk panen pertama namung pikantuk 1 ton gabah kering, itu dereng sampai 1 nisab. Mangke menawi panen kedua cantuk 750 kilogram gabah kering, dados jumlah sampun wonten setunggal nisab. Menika kedah dipun dalaken zakatipun. Iki aturan-aturan wonten ing syariat, wonten ing kitab-kitab fikih sampun dipun tentokaken kados mekaten kala wau. Bahkan mengkhawatirkan sekali menawi malu zakat kala wau dipun campur, artosipun boten dipun dalaken zakatipun. Iku wonten hakul mustahiqin, apa fuqara apa masakin, anggadai hak ingkang mestinipun kedah dipun paringaken. Tapi keranten sahibul mal kala wau enggan untuk melakukan zakat, akhiripun malu zakat kala wau terpaksa bercampur kali modal dagangan, misalipun zakat tijarah. Iku menawi ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harta ingkang kados mekaten boten wonten berkahipun. Risak, doa, ical berkahipun. Berkah dalam arti ziyadatul khair. Ingkang dipun maksud rusak, kadang-kadang secara zahir menika
harta kala wau telas napa menika ical napa menika cepat-cepat bangkrut iku ingkang dipun sebat mahfud zahir wonten ingkang mahpun batin batinipun ingkang risak tenaosa boten ngedalake zakat tapi ketingalipun menika tambah. Kraten mawi perhitungan. Aku duwe 100 juta tak tokno 2,5 juta karek 9,5. Jadi ora usah tak tokno wae, ben tetep 100 juta. Ono 100 juta itu setiap harinya untung 5%. Jangankan 5%, 1%. Setiap harinya menjadi 101 juta. Kalau 1 bulan 100 ditambah 30 juta. Itu 1 bulan menjadi 130 juta. Itu kalau 1 bulan, kalau 1 tahun. Dan iki mawi perhitungan ingkang boten mawi basirah. Ingkang boten mawi peningal mata hati boten. Tapi hitung-hitungan secara dohir. Senaosa mekaten keranten boten dipun zakati dawuhipun tentu wa ayyu naf'in wa ayyu khairin. Mana itu manfaat dan mana itu kebaikan dan mana itu berkah. Sekalipun harta kala wau meningkat tapi berkahipun boten wonten, manfaatipun boten wonten. Boten dipun ginakaken ingkang sae. Bahkan untuk kepuasan-kepuasan yang sifatipun menika sementara. Ingkang kalebet damal hayatud dunya illa mataul ghurur kala wau. Boten tinggi kesaenan. Boten tinggi ngibad. Boten dipun infakaken. Bahkan digunakan untuk kesenangan-kesenangan dunia, kepuasan-kepuasan syahwat. Iki artosipun boten berkah batinipun. Sekalipun kelihatannya harta benda itu tetap puncak terus meningkat, tapi berkah sama sekali boten wonten. Iku ingkang dipun maksud mahfud batinan. Rusak batinipun. Langkung-langkung menawi dipun infakaken datang kemaksiatan. Dibuat judi online. Ya menang terus. Wong pancen dilulu karo Allah. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Wong sing ngene iku bakal dilulu dening Allah. Bakal ketika itu dia tidak tahu kalau itu istidrat sang Allah Subhanahu wa taala. Terus ukuran berkah menika boten saking memandang peningkatan nominal uang, boten mandang saking kathahipun harta benda, tapi kemanfaatan kalau wau memandang saking di mana uang itu diinfakkan, kemana uang itu diinfakkan. Iki memandang barokah kalau wau, boten memandang
dateng masalah peningkatan harta ingkang boten dipun zakati kala wau. Fal malu al muzakka angka utai bondo al muzakka kang dizakati iku mukhasonun iku direksa wa mahfudun lan direksa fi khirzillah ing dalem rereksane Allah fa illi annahu thayyibun mubarakun wal mal alladzi laisa bimuzakkam dha'i'un li annahu khabithun wa ghairu mubarak. Qala alaihi salatu wassalam ma khalaqatiz zakatu malan illa ma haqqat. Wa ayyu khairin wa ayyu nafin fil mal al mamkhuq alladzi qad mukhiqat barakatuhu wa baqiya syarruhu wa fitnat. Wal mahkuminhu zahirun wal mahku utawi rusak minhu saking maliku zahirun zahir ana kalane zahir wa wa utai mahku zahir iku zahabu suratil mali iku ilangi surai bondo kahanane bondo warujuul insani lan baline manusa badal istighna ing dalam sause sugih balik fakiran khali dadi wong sing fakir halu antang Rasulullah jazu antese Rasulullah mutabariman bi qada'illah kelawan qada'i Allah. Wakot bako alam teman-teman tumibo apa zalika amba mengkono sairah ilal sairatuhu faqiran ikhalkin kedua makhluk kasirun kang akeh minal mutasahilina saking musim podun gegampang di amri zakat di kelawan urusan zakat. Wa minal mahkilan iku setengah rusak mahkun batinun tai rusak batin. Wa temahkun batin iku ayakuna yen ta ana pal malum mal fi surati ing dalem surae ing dalem rupane iku maujudan ya maujud wa kasiron lan akeh tapi walakin la yanfa walakin la yantapi tetapi ora bisa ngalap manfaat dikanthi mal sapa sahibu. Bapak sing anduweni mal ora manfaati fitine dalam agama man. Rohib bil infaqi kelawan diinfakake wa badil ma'ruf lan nyerake kebagusan. Bala fi nafsihi lan ora manfaati ing dalam awake wa muru'atihi lan keprawirane kuiman. Disatri kelawan ditutupi wasianati lan direksa. Wa ma'adhalika lan sertane mengkono kabeh adamul berkah. Waduru bayani apa mal robbahu emosi anduweni mal. Hadaruran kelawan pelarati kasiron kang akeh biimsakihi sebab ngekere kli sohib min hakihi saking haki sohib
Bawatihi lan uli nyeliake sokir fi ghairi wajhi ing dalem liyane dalane mal. Imma bi infakihi ana kalane sebab uli nginfakake sokir bil ma'asi ing dalem pira-pira maksiat. Waliyadu tenyun pitulung iku billahi kelawan Allah. Wa imma fi syahwati lan ana kalane ing dalem pira-pira syahwat al-bahimiyati kang bangsa hayawan bahimah. Alat ya syahwat al-bahimiyah lan apa kang ora ana manfaat iku maujud ya ing dalem alat. Seseorang ingkang boten purun ngedalaken zakatipun iku di mata umum mawon yang kala wau boten anggadhahi muruah, boten anggadhahi muruah, sehingga tidak rahasia lagi yang kalau wau di hadapan umat, di hadapan tetanggi, niko sama sekali tidak mempunyai hak. Berbeda kali tiang ingkang terbiasa melakukan zakat. Setiap tempo waktu mengeluarkan zakat, beliau mengeluarkan zakat. Setiap ada kepanenan, musim panen, iki nggih ngedalaken zakat. Orang yang seperti itu memang mendapatkan pujian dari umat. Kejawi pikantuk pujian saing Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun di mata umat menika kagolong tiyang ingkang sae. Siapapun tidak akan orang itu akan dicemooh dan dicaci maki orang lain. Karimun mata amdahu wal waro ma'i wa idha ma lumtuhu wah. Tiyang ingkang lomo, tiyang ingkang asring ngedalaken zakatipun, ingkang asring mengeluarkan zakat, asring ngedalaken sedekah, itu diakui oleh umat orang yang mulia. Karimun mata amdahu wal waro ma'i wa idza ma lumtuhu wah. Bila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan istri ingkang paring asma Zainab. Zainab nika asalipun garwanipun Zaid. Zaid menika budak tapi menjadi kekasih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Budak boten saking yang suku Quraisy, tapi menjadi kekasih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika ayat Quran itu diturunkan oleh Allah, termasuk Zaid penulis Al-Quran, kawin pikantuk Zainab dikawinkan oleh Rasul.
tapi mboten dados. Mboten dados. Akhiripun digarwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mengawinkan adalah Allah. Walinipun Allah. Atus wonten ngalam donya niku wonten wali kalih Allah, wali ping kalih niku Allah. Dikawinke Allah niku tiyang kalih menika Hawa pikantuk Adam. Nomor kali Zainab pikantuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah ngeten, satu-satunya istri yang pertama kali masuk surga, istriku, itu istri yang tangannya itu panjang. Cara sedan tangane dawa niku nggih nyolong. Tapi miturut itu yang mudah bersedekah, ringan mengeluarkan infak. Dari kata-kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, para istri itu ukur-ukuran tangan. Ukur-ukuran. Bahwa Kanjeng Nabi orang ngono sing tak karepno. Sing tak karepno iku wong sing gampang sedekahe. Wong sing gampang ngetokno zakat, wong sing gampang ngetokno sedekah. Padahal Zainab itu adalah salah satu istri Rasulullah ingkang boten patek boten gadah. Harta pas-pasan. Tapi memang diringankan oleh Allah Ta'ala untuk bersedekah. Bila wonten kulun muyassarun lima khuliqalahu. Seseorang itu dimudahkan oleh Allah. Apa yang diciptakan oleh Allah? Itu memang kehendak Allah. Bila wonten ing ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim busyrakumul yauma jannatun tajri min tahtihal anhar. Yauma tarawna ing dalem dinane ningali sliramu Muhammad. Yauma taral mu'minina wal mu'minati ing dalem dinane ningali sira Muhammad. Yauma taral mu'minina wal mu'minat. Yas'anuruhum nuripun wonten ing ngajeng baina aidihim. Rupane nurul iman. Wabi aymanihim lan ana ing arah tengene tangan tengene. Rupane nurus sedekah. Busrakumul yauma, pada saat itu orang-orang itu mendapatkan bisyara dari Allah. Jannatun tajri min tahtihal anhar. Iku ingkang ngajeng nurul iman, yang ada di kanannya adalah nurus sedekah. Ulama tafsir mengatakan seperti itu. Padahal kata-kata dawuh ingkang ngendikaken siratal mustaqim itu sangat kecil, bagaikan rambut dibelah menjadi 7. Betapa kecilnya itu siratal mustaqim, tapi Allah memudahkan untuk dilewati orang-orang mukmin dan ahlu sedekah itu.
Jadi tidak aneh kalau Allah itu sudah berkehendak. Tapi bagaimana orang munafik ketika mau melewati Shiratal Mustaqim belum sampai ke tujuan, bahkan baru sedikit melangkah, nur yang ada padam. Nur yang ada itu padam. Karena apa? Mereka itu orang-orang munafik. Siapa itu Yahudi? Siapa itu Yahudi? Paham-paham mereka, pengertian mereka bukan diambil dari Rasulullah, bukan yang disebut Nurullah, tapi yang diambil adalah dari doktrin-doktrin Yahudi. Maka ketika disampaikan kepada mereka, wa idza qila lahum aminu kama amanan nas, mereka mengatakan anu'minu kama amanas sufaha. Itu kalau orang munafik. Jadi memang urusan-urusan agama, urusan-urusan ilmu agama itu kita harus ambil dari mana? Dari para masyayikh yang mempunyai guru-guru. Sampai sanadnya ke Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dulu dari para nabi-nabi Allah, kalau umat Muhammad yang tidak sampai, yang tidak menjumpai para nabi, yang tidak menjumpai Rasulullah Muhammad, dari mana sekarang? Dari ulama. Ulama mempunyai guru-guru sampai ke Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini ilmu agama. Maka orang-orang munafik nanti ketika mau melewati Shiratal Mustaqim tidak bisa meneruskan. Bahkan innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Karena pengambilannya bukan dari Rasulullah. Maka kita sangat hati-hati untuk memilih seorang guru agama. Siapa itu guru kita? Siapa itu guru kita? Ya sekarang itu kan katanya zaman modern. Sehingga ketika kita mengaji bukan melihat kitab dan tidak ada di hadratus syekh, tidak menghadap ke kiai, tapi cukup di tempat tidur melihat HP. Ini tentu dari panjenengan sami merasakan bagaimana manfaatnya ketika kita mengaji di hadapan syekh, di hadapan kiai, dibacakan langsung. Ya Allah, yang kita kenal wirai, yang kita kenal ahli tirakat, yang kita kenal sama sekali tidak menyentuh haram, sumbat saja, kadang-kadang nggak mau. Ini berbeda dengan orang-orang munafik tadi. Bahkan mereka menganggap bahwasanya nur itu sama dengan api neraka. Menganggap nur itu sama dengan api neraka. Tentu kita tahu
bahwa ilmu itu adalah nur dari Allah. Maka ketika Imam Syafi'i mengadu kepada baginda guru, kenapa saya sering lupa, sakautu ila waqi'in su'ahibbi wa arsyadani ila tarkil ma'asi wa allamani bi annal ilma nuru wa nurullahi la yuhda lil asi. Nur Allah itu tidak akan diberikan kepada orang-orang yang ahlu maksiat. Ini beda. Maka apa akhirnya ketika mau kembali mengambil nur, yang diambil adalah api. Kemudian masuk neraka. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Ini orang munafik. Maka ini betapa bahagianya orang-orang yang gemar bersedekah. Imannya kuat, sedekahnya kuat. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim busrakumul yauma jannatun tajri min tahtihal anhar. Wa amma man uzakati, anapun utawi nyegah zakat bahwa mengkau teman umin akbaril kabair, iku setengah saking gede-gedene pira-pira dosa gede. Bakor tarodat lamun teman-teman teko bihi dalaman uzakat anillah sang Allah Ta'ala wa rasulihi lan utusane Allah. Apa tasdidatun hailatun wa tahdidatun adimatun lan pira-pira bawat tentang banget gedene. Bayu salam dikuwatirake alamani zakat ing atas kang nyegah zakat. Apa min su'il khatimati, apa su'ul khatimah, wal khuruj lan metu minat dunya saking donya ala ghairi millatil Islam ing atase tetep liyane agama Islam. Sampun kathah hadis-hadis atawi ayat-ayat Al-Quran ingkang terkait kali masalah seseorang ingkang boten purun zakat. Sangat kathahipun, sangat dikhawatirkan, bahkan wingi dipun ngendikaken sekalipun itu sholat, sekalipun itu puasa, bahkan sekalipun itu haji, bahkan tidak satu kali, dua kali haji, tapi tidak mengeluarkan zakat. Semua ibadah itu tidak akan diterima oleh Allah. Yang namanya arkanul Islam itu kesinambungan, murtabitoh. Selalu ada kesinambungan antara satu dan yang lain. Zakat dan sholat itu selalu berkaitan, satu paket. Ini termasuk takhfif, penakut-nakut dari Allah. Bahkan tengriki dipun ngendikaaken dikhawatirkan nanti
kalau mati tidak mendapatkan husnul khotimah, yang diterima adalah su'ul khotimah. Sangat mengkhawatirkan. Jadi dikatakan oleh Abdullah Al-Haddad, min akbaril kabair, termasuk dosa-dosa besar, tidak mau mengeluarkan zakat itu. Banyak ancaman-ancaman dari Allah. Nanti harta yang bergelimang, yang tidak dizakati itu akan dijelmakan ular besar, akan dijelmakan ular besar yang diletakkan di lehernya orang-orang yang tidak mau zakat itu di neraka. Maka sangat banyak peringatan-peringatan Allah, dan tentunya kalau kita termasuk golongan orang-orang yang memang dijaga oleh Allah, dan ini adalah pengambilannya dari Al-Quran. Kategori mutakin saja di surat Al-Baqarah itu apa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siapa itu al-muttaqin? Orang mukmin menegakkan sholat dan mau mengeluarkan zakat. Itu kategori al-muttaqin. Jadi sangat belum sempurna kalau salah satu itu ditinggalkan. Memang karena apa? Berat itu mengeluarkan zakat. Memang terkait dengan harta. Harta itu memang mendapatkan, bisa melupakan seseorang. Bahkan melakukan apapun sampai membunuh orang itu karena menang harta, gila harta. Orang yang namanya Wahsy, orang hitam, itu sampai tega-teganya Sayyidina Hamzah itu dibunuh ketika perang Uhud. Mereka mengatakan, Wahsy mengatakan, kalau saya tidak membunuh orang, tidak akan menjadi orang kaya. Jadi dengan jalan apapun, kalau sudah gila harta, apalagi ini dohirnya harta sendiri, aku adus keringat lapo tak weno wong, aku jungkir malik golek duit lapo tak zakati tak weno wong. Dia tidak mengingat kalau itu adalah pemberian Allah. Maka ketika ada satu orang yang bernama Sa'labah, beliau ketika itu rajin jamaah, rajin sholat, yang tadiru sholatan ba'da sholatin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan kefikirannya itu tidak tahan rupa-rupanya. Akhirnya itu dia tidak tahan, kemudian minta doa Rasulullah. Memaksa. Rasulullah ketika itu pertama mengatakan, orang itu kalau fakir dan sabar,
itu lebih baik daripada orang kaya yang syukur tapi tetap memaksa itu salabah. Akhirnya didoakan Rasulullah dan dikasih kambing, sehingga dengan kambing itu menjadi orang yang kaya karena kekayaannya terus meningkat, sehingga disibukkan dengan mata dunia, disibukkan dengan kambing itu, akhirnya jauh dari Madinah, jauh dari Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga tidak ada kesempatan lagi untuk mendekat Rasulullah. Tidak ada kesempatan lagi untuk melakukan sholat jamaah dengan para sahabat, dengan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ketika didatangi sahabat untuk meminta zakat, Sa'labah tidak memberi sesuatu. Sa'labah tidak mau mengeluarkan zakat. Akhirnya tidak termasuk orang-orang yang mendapatkan kebahagiaan dari Allah. Ini diakibatkan gila harta, gila materi, gila dunia, sehingga segala jalan dilakukan demi untuk meraih dunia. Dan ini tidak jarang, dan ini tidak menjadi rahasia lagi. Semuanya dan semuanya ini karena memang diakibatkan hubud dunya kalau wau. Sering kula aturaken hubud dunya itu tidak bisa dikumpulkan dengan hubullah. Di hati seseorang tidak mungkin. Kalau sudah gila mata dunia maka tidak ada hubullah. Kalau seseorang itu sudah di hatinya hubullah, selalu ingat Allah, selalu merasa dilihat oleh Allah. Allah Maha Tahu. Maka orang itu hatinya selalu disuhulkan ibadah, disuhulkan zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena memang tidak terlalu hatinya itu hubud dunya. Banyak cerita-cerita karena hubud dunya itu orang menjadi orang yang celaka. Dimintai masjid saja alasannya macam-macam. Ini awas nanti, kata Rasulullah kepada Sa'labah, awas nanti. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan berkah. Dan tadi saya sampaikan berkah itu ziyadatul khair. Rusak itu adalah ada rusak zahir, ada rusak batin. Ya, kalau rusak zahir bisa dilihat dengan kasat mata. Tapi kalau rusak itu rusak batin. Kadang-kadang hartanya meningkat sehingga tidak terasa kalau mereka itu istijrad dari Allah. Karena stadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Allah Ta'ala akan memberikan harta yang banyak tapi tidak berkah. Itu istijrad dari Allah, sehingga mereka diberikan seperti itu tidak merasakan min haitsu la ya'lamun. Mugi-mugi kemawon apa ingkang kula aturaken menika wonten dina manfaatipun, tambah ilmunipun, tambah hidayahipun, boten tambah ilmunipun tapi jauh dari hidayah, menandakan orang itu jauh dari rahmat Allah. Mudah-mudahan kita tidak digolongkan seperti itu, dan mudah-mudahan kita nanti mendapatkan husnul khotimah
Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha bil hayati wa badal mamat. Rabbana fa'na bima 'allamtana wa 'allimna fa'una. Rabbana la tu'akhidna in nasina ata'na rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillah. Nyuwun sewu, izin kula boten saged ngaos nggih. Jadi untuk besok hari Selasa pingin sonten kula boten ngaos lanten badhe wonten acara nggih. Dinten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.